Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi bersama Kota Fishing. Hari ini kita mancing di spot sungai dengan target ikan boso. Semoga ada cintanya ya. Bismillahirrahmanirrahim. Oh ya, umpan kali ini umpan cacing ya. Boso.
truk lagi. Ikan target bosho bro. Oke, siji. Trek maning bro, trek bosho. Ajar bro. Mantul.
putraku. Wah, sutrek ikan apa ge? Ikan tetet. Oke. Oke, sahabat Kota Fishing, mungkin mancing hari ini cukup sekian. Disambung lain kali lagi. Dan terima kasih yang sudah menonton dan yang sudah yang sebelum subrek di subrek ya, karena subrek itu gratis. Oke, terima kasih untuk semuanya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam ngos.